Саха сиригэр балетнай искусствоны сайыннарбыт Наталья Посельская төрөөбүтэ 75 сааһыгар туһуламмыт тэрээһини төрүт сиригэр Чурапчы Дириҥ нэһилиэгэр бэлиэтээтилэр. Салгыы Чурапчытааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар. Чурапчы улууһун Дириҥ нэһилиэгиттэн төрүттээх саха бастакы балерината, Саха сиригэр балетнай искусство сайдарыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит өҥөлөөх Аксения Посельская төрөппүт кыыһа Наталья Посельская ийэтин туйаҕын хатаран олоҕун балетка анаабыт биир дойдулаахпыт буолар. Ийэтин баҕа санаатын салҕаан республикаҕа балет искусствотын сайыннаран Саха сиригэр бастакы хореография училищетын төрүттээбитэ. Концерка кыттыыны ыллылар биһи оҕолорбут, үөрэнээччилэрбит. Онно Японияттан сылдьар стажер Куруми Харийки. Онно маннааҕы оҕо искусствотын оскуолатын иитиллээччилэрэ эмиэ кыттыыны ыллылар. Төрүт сиригэр Чурапчы Дириҥэр Аксения Посельская аатын сүгэр искусство оскуолатыгар төрөөбүтэ 75 сылыгар туһуламмыт тэрээһин буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ Наталья Семеновна уола Андрей Пак, сиэнэ Алисия Пак кэлэн кыттыыны ыллылар. Бу кып-кырыһыанара кыргыттарын үчүгдүк билээтилэр. Махтаныам этэ тобу дириҥ олохтооҕор олохтоохторугар үчүгэй баайтык биһигин көрүстүлэр. Куруук кэллэхпитинэ просто үчүгэйдик көрсөр. Ыһыах да буоллун, мин эбэм Аксинья Васильевна Посельская юбилейа да буоллун, бу бүгүн ийэм Наталья Семеновна Посельская юбилейын боруоста олох хайдах эрэ ис сүрэхтэриттэн көрсөллөр. Бу курдук Саха сиригэр үҥкүү искусствота сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын уурбут Наталья Посельская аатын үйэтитэр үлэ өссө да салҕанан барыаҕа. Оттон кини олук уурбут искусство биир кэрэ эйгэтигэр саха норуотун ыччата сылтан сыл уһуйуллан, өссө үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайыахтара турдаҕа. Ньургуяна Осипова, Иннокентий Поисеев, Саха телевидениетэ, Чурапчы.